E ta importante pa paden di MCB mes, komo MCB komo e grup mes, pero parti pafó pa klientenan e ta sumamente mas importante ainda. Na e na e klientenan e nan e ta kuminsá e nan e awareness mester sali. P'esei seka nan e ta mas importante. P'esei e seshon djawe tambe pa hasi e awareness na e públiko. Nos a di cyber security, nos sa ku dia pa dia e situashon ta birando basta vervelend pa loke ta hacking ku tur esakinan. E mundo ta desaroyando, kon klientenan por tòg sa ku ey esaki ta esun ku mi tin ku konfia i esaki no ta esun ku mi tin ku konfia? Osea, e ta difísil pa bisa kua bo por konfia, kua bo no ta konfia, pero e ta un awareness, e ta algu ku osea wak riba e kosnan chikitu. MCB nunka lo manda bo un MCB bank ku un sei patras. E katin ku ta einanan. Ke meni kosnan chikitu ku bo ta mira kiko bo por konfia, kiko bo no por konfia. Si bo mira den otro kosnan manera kasonan manera di WhatsApp fraude ku ta sosodiendo aktualmente na Boneiru. E WhatsApp fraudenan bo haña un message hey mi no por drenta mi WhatsApp mas òf bo ta mira un message please manda mi bo kódigo ta red flags. Red flags nan bo mester por mira nan adelantá. Anto p'esei e sesionnan aki awareness pa bisa splika e públiko splika tur hende e komunidat ey esaki ta e kosnan ku nos ta mira den bida real, ke no ta kosnan ku nos ta bin efektivamente for di pafó, no, e ta sosodiendo aki lokal. P'esei nos ta dunando e awarenessnan aki. Bou di nos hóbennan, kon kon MCB lo bai ta konsientisando esaki? Pasobra nos hóbennan ta nos futuro. Mi ta mira nos hóbennan por ta mañan mes pará aki nanan ta splikando tokante cyber awareness, tokante cyber security. Nos ta bai mañan na un mbo, kaminda nos ta splika grupo uno te ku tres. Nos lo bai splika tokante cyber awareness, anto spesialmente money mules, kosnan ku ta den nan gremio, no? Ke wani nan Facebook, nan Instagram, nan Twitter, messagesnan ku nan ta haña, nos ta bai splika nan tokante nan telefon. Algu hopi importante, nan ta update ku nan telefon regularmente manera mester ta. Tipi kosnan asina, esei ta e topikonan ku nos lo bai papia ku nan mañan meinta. Kon importante parti di update bo telefon ta? E ta hopi importante. Ki ta pasa? Mesun kos ku nos a menshoná aworat, e kos ta desaroyá, mundu ta desaroyá, meskos tambe e hendenan maligno ta desaroyá. E bendedó di e telefon, e marka di telefonnan tambe ta mira esaki i nan ta mira nan burakunan i nan ta sera e burakunan. Kada un bia ku tin un update ta un buraku nan a sera, un òf dos òf mas. Asina importante ta. E t'ei pa yuda bo.